Норвегии по боксу 2019 года Магомед Витаев. И веана вац, моссе, минуте царна юххе Ӏаш. Йисхемер, йисхемер. Вуй. А, цунна дӀайоуьйтура аша отдельно. Алхьамдулиллах. Кху шарал достижение шуна шу. Мухаммад Юхари. Чемпион Норвегии 2019 года по боксу, лучший боксёр Дани Ганукаев. Всё, всё, всё. Чемпион Норвегии по борьбе 2019 года Дени Баштаев. Чемпион Норвегии 2019 года по боксу, лучший боксёр чемпионат Норвегии Алхазур Магомадов. Лорс Темирбиев, чемпион Норвегии 2019 года. Греко-римский али. Шийра хьавеана. Абу. Ризванс дийцина бакъ дара, дара, дара. Айша Курбанова. Абдулла. Чемпионка Норвегии по джиу-джитсу. Мухаммад Курбанов, чемпион по тайбоксу, по джиу-джитсу, Скандинавия. Шамсудин Шамилов, чемпион Норвегии. Ас хала дала, ас специально дӀаеллийша, массаьрга дӀаеллийта да. Ая, чигана юча. Ая, дӀайиллина ши. Сурхо Шамилов, призёр чемпионата Норвегии. Вот, ая, дӀало Сурхо мушак. Давид Зайпаев. Пока дальше. Самир Арсаналиев, призёр чемпионата Норвегии 2019. Аднан Тимаев, призёр чемпионата Норвегии 2019 по боксу. Адлан Тимаев. Адлан Тимаев. Малик Витаев. Призёр чемпионата Норвегии по боксу. Малик Межидов, призёр чемпионата Норвегии по борьбе. Межидов. И следующий цӀе яьккхинарг Абдулла тӀе шу крайний Ӏаш ву шуна. Рустам Исаев. Рустам Исаев, чемпион Англии по ММА. Абдулла ганан хьало. И вац юан. Но передать йира. Мила передать йинарг? Хьало, ММА комбатик хьало. Передавай. ХӀинца следующий вег Нашхо тӀе гӀур ву шу. Следующий. Садина. Может быть, общий раз достижение есть. Берс ворхӀ чемпион, чемпион. ВорхӀ. ВорхӀ Нашхос лур да. Лорс Темирбиев, чемпион Норвегии. По боксу. По боксу. По борьбе. По борьбе. Муьлхха бу шу ша первый яьккхина? Ши ву хетта. ХӀара шиъ сан, суна кху чохь уггаре жима шиъ ву кху чохь. Цхьаъ хьалу тӀе яхьаш ву Билал. Хьавола. Хьо а ву. Мансур вон. Йоккханиг цунна дӀало. Ял шу Мансур вон. И хьуна ю, хьан цӀе муха ю? Мансур ю цуьнан цӀе, ял. Хьан маша ду? ДӀавахна хьо уже са хеннар ву. Хьан Мансур хьо? 10 шо дерг са хеннар ву уже. Хьавола, Мансур. Я просто елю. Дика тренировка йийр я. Точно хьайо? Всё. ДӀахӀоттал, кхо, кхо дӀахӀоттал. Улле, улле дӀахӀоттал. Абдрахман. Риза, дӀахӀотта. Массанах елли, совгӀат делли массанах. ХӀинца, Луьма, аша массара цхьаьна дӀагӀерта оцу Зеламхана гӀо а деш. Список дӀаюьйцуш, по списку кхузахь волчун первый луш, хьадеана долу совгӀаташ дац, диаспора луш долу. И совгӀаташ дӀалойш царна хьалха. Аша кхуза шу хьадоуьйту вай, аша кхуза совгӀат дӀалур ду вай. ТӀаккха массарна кхаьччул тӀаьхьа ца баьхкинчарна, или же важа хьалогӀа кхин деш, кхин кху чохь зудберий, цхьа тоба ма ю, царна совгӀатана дӀалур ду вай уьш. Да, ма. Мухьаммад.